Hey, nu sie ekj hia bie Spricha Kapitel 7. Un daut es een interessauntet Kapitel. De Äwaschreft sajcht: "Lot die nich veleiden." Un wie woaren noch väl seenen von waut kjemt unja veleiden. Soo, ekj well aunfangen to läsen de ieeschte dree Varsch. Un dan met seenen, waut sajcht daut doa? Daut sajcht: "Mien Kjint, vejät nich waut ekj säd, un vejät niemols waut ekj säd, du doonen sust. Doo waut ekj die jesajcht hab, dan woascht du läwen. Bewoa miene Lia soo aus dän Kjäakja em Uag. Binj die dee om Finja un hool dee em Hoat, aus wan dee doljeschräwen sent." Soo, daut sajcht hia kloa, woo eena daut saul doonen, eena saul daut niemols vejäten, waut Gott de Voda am jelieet haft, un eena saul daut niemols vejäten, waut de Bibel sajcht, waut eena doonen kaun, waut eena nich doonen kaun. Un dan sajcht et, daut saul eena soo bewoaren aus een Kjäakja em Uag. Dän Kjäakja em Uag, daut es eena noch nich, met dän jlikjt eena opptopaussen, daut doa nich waut nenkjemt. Doa jlikjt eena noch opptopaussen, daut dee woat fein bliewen. Un wan doa väl es met Stoff jewast, waut emma, daut well fa eemol dan aul trubblen. Un krakjt soo sajcht daut, saul eena daut nich vejäten, waut Gott am jesajcht haft, derch Gott sien Wuat. Un dan saul eena noch em Finja aunbinjen, soo aus wan dee em Hoat doljeschräwen es. Soo daut meent, saul eena doa aun denkjen. Un eena saul daut niemols vejäten, waut Gott am jesajcht haft. Un dan woa ekj läsen von 4 bat 10. Daut sajcht: "Saj to de Weisheit, du best miene Sesta, un nan de Kluakheit die noonste Frintschoft. Daut dee die von de framde Fru wajchhelt, von de onmoralische un glautmulje. Ekj wia eemol en mien Hus un kjikjt toom Fensta rut. Ekj kjikjt no de onbedochte junge Mana un sach mank dee eenen, dee sien Vestaunt nich brukt. Hee jinkj velenjd de Gauss nich bie de Akj, dicht bie de Akj, wua eene jewesse Fru wond, un jinkj no äa Hus opp too. Jäajen Owent em Tweediesta, aus daut diesta wort, dan kjeem de Fru rut, am to bejäajnen. See wia aunjetrocken aus eene Hua un haud äaren Plon reed." Soo, dit sajcht hia, wan eena saul ieeschtlich aun de Weisheit un aun de Kluakheit fausthoolen, dee saul eena nich vejäten. Un dan sajcht de Weisheit doavon, waut see eene Fru jeseenen haft, es, dee sikj reed moakt toom rutgonen, toom eenen jungen Mensch trajcht to wiesen. Un daut sent Dinja, wua eena saul fa oppaussen, eena saul sikj nich loten veleiden, eena saul nich loten sikj raufbrinjen von aundre Frumenschen, ooda Maunsmenschen. Wan du eene Fru best, dan saust du die nich loten raufbrinjen von aundre Maunsmenschen. Un daut sajcht, de Weisheit es doa lenja Gauss jegonen un dan haft hee daut jeseenen. Daut es een junga Mensch jewast, dee haft nich sien Vestaunt jebrukt. Gott sitt daut, aus wie ons Vestaunt brucken ooda nich. Un Gott weet daut, aus wie ons Vestaunt brucken ooda nich. Un dee sitt daut, aus wie faulen ooda nich. Un daut es onse Entscheidunk, aus wie wellen doabie bliewen ooda nich. Un dan von Varsch 11 bat 17, daut sajcht: "See es lud un haslich, äare Feet bliewen niemols tus. Nu es see opp de Gauss, nu opp dän Saumelplauz, see steit opp aule Akjen opp de Lua. See kjricht am to hoolen un kust am un sajcht gaunz driest to am: Ekj hab vondoag Dankopfa fa mie jebrocht un hab mien Vespräakjen ver Gott jehoolen. Doawäajen kjeem ekj rut, die to trafen. Ekj socht no die un hab die jefungen. Ekj hab mien Bad met eene bunte Lienzeich-Spreed von Ägipten bedakjt. Ekj hab mien Bad met scheenrikjende Mirren un Karneleel bespretzt." Soo, hia sajcht daut, woo de Fru am nu finjt, woo dee dän Maun finjt, waut sien Vestaunt nich brukt. Un dee kunn am äwaräden. Un dee kjricht am to räden met dän un rät am rein aules väa, von soo aus see daut Bad haud reed jemoakt. Un dee sajcht äwen, ekj hab Dankopfa jedonen. Sea väle Frumenschen, waut see doa rutgonen un de Mana hia aun sent, dee sajen uk, wie sent aules Menschen, waut de Fäla moaken, ooda ekj hab aul, de Sinden sent je aul betolt. Un Mana ooda Frues es daut soo veleiden, weetst du waut, daut es eene Sind. Wäa soo waut deit un aundre soo waut veleiden, daut es Sind, un wäa sikj lat veleiden, es uk ne Sind. Daut hieet sikj veleicht een bät groff, oba wan ekj mie lot veleiden, daut meent soo väl, ekj sie nich stoakj jäajen de Dinja. Daut meent soo väl, ekj hab miene Bibel nich jestudieet, om jäajen soone Dinja to stonen. Un dan woa ekj von 18 bat 20 läsen, daut sajcht, waut de Fru dan sajcht to dän: Komm, well wie ons de Nacht äwa goot sennen un well wie ons daut scheen gonen loten. Mien Maun es nich tus, dee es opp eene lange Reis jefoaren. Hee neem siene Jelttausch voll Jelt met un woat nich ea aus toom Vollmond no Hus komen. Soo, dee Fru wist, woo lang äa Maun wia wajchjefoaren. Un dee Fru wist, daut hee haud de Jelttausch metjenomen, voll Jelt metjenomen. Soo, soone Fru es daut, dee woat daut weeten, waut äa Maun metnemt ooda nich. Wan de Maun haud Jelt tus jeloten, meist secha es daut, wan dee nich haft Jelt tus jeloten, wan daut wudd je een weinich schaufen. Soone Fru es daut, haft Jelt boolt derchjebrocht. Un daut sajcht hia, doa saul nu oppjepaust woaren. Daut saul, doa saul, un daut saul nich soone Fru es daut hinjaraun gonen. Even wan dee soone Dinja es daut sajcht. Un soone Fru es daut, dee well bloos Jelt. Un dan Varsch 21 bat 23 sajcht: Soo veleid see am met scheene Wieed un jewann am met een glautmuljet Schmeicheln. Met eemol jinkj hee ar hinjaraun, soo aus een Oss nom Schlajchta, soo aus een Ree aun de Schlenj nenn staupt. Bat am een Pfiel derch de Läwa stuak, soo aus een Voagel em Nat nenn flicht un nich weet, daut am daut sien Läwen kost. Soo daut sajcht hia, soon Maun es daut, waut de Staut rutjeit, waut sien Vestaunt nich brukt, wan dee Fru dän veleiden woat, dee es soo, woo dee han kjemt. Dee woat veleit, un dee woat, dee jeit hinjaraun, soo aus wan hee no de Schlachtbank, soo aus een Oss no de Schlachtbank jefieet woat. Daut meent soo väl, dee weet, rajcht jesajcht, weet hee nich, woo dee han jeit, oba onen daut hee veleicht aul waut. Oba dee jeit doano hinjaraun. Dee es doano jehuarsom un jeit hinjaraun. Un weet daut nich, daut daut om sien Läwen jeit. Un daut es woo Spricha ons vewoarnen deit. Un daut es woo Gott ons vewoarnen deit. Wie sellen nich soone Städ hinjaraun gonen, daut kaun ons daut Läwen kosten. Un veleicht denkjst du soo, okay, jo, nu, soo leicht wudd mie daut nich daut Läwen kosten. Weetst du waut, met daut sajchst du diene Radunk auf. Diene Radunk woascht du niemols velieren, oba diene Radunk kaust du aufsajen met soon Staut. Wuarom saj ekj, daut du seelich woascht, wan du en dän Himmel west, du kaust die dän Himmel selfst aufsajen. Bloos met jlikjjeltich met Dinja doonen. Un dan de 24. Varsch sajcht: Nu, miene Säns, horcht no mie, nämt junt daut aun, waut ekj saj. Lot soone Fru nich jun Hoat jewennen un irrt nich opp äare Wäaj nopp. See haft väl Mana aun de Grunt jebrocht un es mea toom Doot jewast, aus eena talen kaun. Äa Hus es een Huachwajch nom Grauf, wua eena rauf em Doodenrikj nenn foat. Dit sent soo hunjsche Wieed, waut daut jewoarnen deit, oba daut sajcht hia gaunz kloa, woo daut han jeit. Daut sajcht, wie sellen ons nich loten von soone Fru Staut daut Hoat jewennen. Waut es soone Fru Staut? Ieescht läs wie daut, daut es eene Hua. Daut es een Hurenwief. Dee läft nich fa Gott. Dee läft dolla fa Soton aus fa Gott. Un daut sajcht hia, dee haft aul väl Mana aun de Grunt jebrocht. Un dee es mea toom Doot jewast, aus waut eena talen kaun. Daut sajcht nich, daut dee haft es toom Läwen jewast, daut sajcht, dee es toom Doot jewast. Daut woarnt hia. Un daut es een Huachwajch nom Grauf. Soo, waut es een Huachwajch nom Grauf? Een Huachwajch nom Grauf, daut meent soo väl, daut es een Wajch, wua du je posichte Lenjte foaren. Un daut es to seenen, waut fa een Wajch daut es. Een Huachwajch, daut es to seenen, wua daut bowen jeit. Un daut jeit nom Grauf. Daut jeit posicht nom Grauf. Väle Menschen wellen daut nich soo haben un daut deit bloos. Ekj woarn die, wan du en soon Läwensstiel läwen deist, drei doavon wajch. Wan du en soont jewast best un best frie von daut, see woo du kaust Mana halpen met daut. Wan du eene Fru best, see woo du kaust Frues halpen met daut. Lenkj die von auf, woo dee wellen läwen. Daut es bloos eefach, woo daut aum Doot nenn foat. Un daut es eefach eene Städ, woo daut kaun fa diene Eewichkjeit opp eemol to lot sennen. Sea väl mol, aus du, waut ekj wudd sajen, 100 mol soo väl doahinja aus waut du von buten seenen kaust. De Bibel rät opp Städen von, Gott woat de Menschen hundatfaltich trigjsäajnen, wan dee Goodet doonen. Oba wan du Schlajchtet deist, dan kaun uk 100-faltich oppkomen, bloos opp schlajchte Wäaj. Gott, ekj dank die fa disen Dach, ekj dank die fa disen Owent. Wäa emma doa en Noot es, wäa emma doa aun soone Dinja es, daut bennen es, Gott, wies dän, wua dee doa kaun rutkomen. Em Nomen von Jesus Christus bäd ekj ne Krauft äwa dän, daut dee doa kaun rutkomen. Wan dee Menschen Weedoag haben von soone Staut, wua dee bennen sent, jeff, daut dee woaren jeheelt woaren, jeff, daut dee woaren äare Henj opplajen, wua dee Weedoag haben von soone Staut, daut dee woaren jeheelt woaren, daut daut kaun veloten, waut dee ploagen deit. Em Nomen von Jesus Christus bäd ekj bloos ne Krauft äwa dee un ekj dank die fa de Krauft, waut dee woaren haben, un heel jieda eena, wäa sikj aul haft sien Läwen met soone Staut oppjemest. Heel dän em Nomen von Jesus Christus un wies dän, woo hee kaun aundre Menschen woarnen un halpen, daut dee doa nich brucken aunkomen. En Jesus Christus sien Nomen. Amen. Gottes Säajen.